Setahun ku dite. Nduk, ka makmane nian musim mak ini aghi, minyak sakal segale, lemak pula mak ade tini dibeli ni. Nanggung aku tini, berebusan saja pacak dide bidapan, ka maju ayik, beminyak adak ni. Ambik kudai cuka pajuan itu. Nah, tini ade batan pajuan ni, ka mane? Jadi rebus saje. Nyagu aku, lalu anginan saje, bak belabak, bak belabak, tiap malam maju rebusan saje. Mbak minyak ni di mane pule jeme nyimpanenye? Segale dak tau agi, dak beminyak. Ame mahal masih mending ade tini ni. Mane mahal dek bie pule. Oh, kami serumah jarai lalu anginan saje maju ibu segale rebus tiap hari. Nggak ikut dia pang sianu, top dasar. Ai, kali ni lam buntu ni. Maju hi bekayu, maju hi ni, beduit adak tini. Berukok lagi dide tu ape, nah, lihan tini. Alah, hai tu. Cuka minta kudai duit nak beli minyak, mak ini aghi aku tini digebus, sadak ade pajuan di pondok ini. Tu ape die keduite, dengan ini pepak nak duit saje ni. Oi, kalu pageran jeme kite tiap malam bak belubuk lem rebusi tini saje, pageran saje jeme anginan. Kinai aku ni lagi berukok lagi adak. Nah, tinggal duit du berape tini nah. Nah, rukok. Oi, kalu mesti kerupuk tu kan numis kudai, mak ini aghi lagi ade minyak lagi suka sakit, ape agi dak bie duit tu. Oh, ilah. Nah, beli kalah nah minyak. Nah, daripada merebus saje. Ai lah, lah urung nian ngudut ame nak lini. Lah pule ame luk itu. Dide ke sakit busung saje ame makan ubi isi le rebus saje ni. Oi, tu. Ka mak mane beli minyak ke warung, ame duit ni kurang nak beli minyak, ape warung Manado ini? Ke mane lah die nepek ka minyak itu? Ape impan ini galo lah keluar minyak mahal ini, tambah mahal kanye. Kurang tidak beli lagi. Ade ke mane lanang ini tadi, duit ni kurang nak beli minyak. Tu ape die dengah bedadak saje ni? Jeme lah keruan tejarai di sini. Duit lah dienjuk, tu ape lagi? Berangkatlah ke warung situ. Dengah ini, bedadak-bedadak saje ni. Lah bukan masalah bedadak, base duit nak beli minyak ni kurang tini. Ngajung jeme ke warung, ke warung saje. Tunggulah dengah aku beli kasak minyak saje. Tadi lah sibuk-sibuk ngajung ke warung, duit kurang beli minyak ini. Buku tunggulah, aku beli ka balsem ngan minyak tanah ka ape, beli minyak ninyo. Itu dan gawe laki ni, masa aku segale ndak lengkap ramuan dapur, mak ngenjuk duit kurang saje. Pajulah gebusan besile tu. Tinggal sekerdus tini. Oh, ya, Yuji banyak lokak. Penuh lagi ni. Halo, Ji. Ade lokak minyak? Purten jadi. Au, nek merek besile jadi. Au, au. Kirim, eh? Au. Kau. Ade. Kalau kau memang ini tekelap saje, ade di minyak, aku nak beli minyak. Oh ya, aku tekelap berupa minyak tu lah. Ade yang merek Purten, 30 sekilo. Ade alangkah mahal, dek kan mahal minyak daripada harga beras. Itulah dia, minyak main naik galo, menggalak Purten laju. Putar ke Amerika pada dia 12.000 lah, cepatlah, masa laki ku telah bucur, dek kan maju minyak lagi. Oh, ke mane minyak sengan itu? Pokok isi-isi kalah, keruan dewek kau main harga segale mahal. Sini. Duit dikit. Minyak ape? Minyak ini kayak dah. Udah tidak bedadak, iki cepat aku tidak balik, aku jauh di Talang sana. Nah. Berape minyak ini? Ini masuk aku. Lah, sesuai dengan duit. Mungkin duit dikit, dia tahu. Ade zaman aku gadis dulu, minyak tu 7.000. Oh, minyak ini mahal. Rusia ngan Ukraina lah bebantah ini. Ngape bahas masalah itu, aku beli minyak, bukan masalah bahasa lima bantah ape. Lah, itulah minyak mahal ngape ini. Udah, duit dikit, lah banyak berutuan. Kau nanak, nanak, kau mulai, mulai. Itu mana ya, mak ini aku, sekali mahal tu tu. Buat dia berbalik lagi duit itu. Tidak pas itu. Udah ngalap dia tu. Mak ini hari ni, malah aku zaman aku masih gadis dulu, murah minyak banyak segale mudah. Mak ini hari, setelah belaki ni, sukar galo. Oh, ini dari warung Nado ni 16 dos. Alangkah banyak minyak tu, ape-ape. Aku beli seperempat, besok sakit, no. Berarti kamu ni nimbun minyak. Oh, dia dah keluar ni ke bawah. Lah, mulai, mulai lagi lah. Kalu dia timbul minyak mahal mak ini hari, segale sukar galo. Tidak, aku pergi nak beli pule, nak beli banyak nak minyak. Tuh, oi. Ade ame nak lukak minyak. Cuman malam kele, dia tahu siang ni. Soalnya kele temenan kerbai di mak. Banyak ni, eh? Banyak. Ada lah cak 20 dos itu. Jadi, malam dulu ni, eh? Au. Nyambung, bak belubut, kutak-katik ke penyangkungan tu. Ini tadi lah balik, belum beli minyak. Duit lah dienjuk, tu apa lagi? Oi, dengar. Mano jemenye ni? Lalu lah tecangak, lalu jemenye dak die. Atau pagi bedadak saja ni. Ke mano? Kuajung ke warung tadi beli minyak. Ngapa lama benar naon ini? Bukan mudah, pasti ni beli seperapat ni bae. Dulu bae aku beli kan hari Kemis tu be-KTP. Aku beli sehari ni bae lah 5 jam nunggu ni, nak be-BPJS kapo nunggu beli minyak ni. Kada pula nak be-BPJS kapo beli situ. No, mak ini segala suka beli minyak seperapat sesidu bae lagi ada be-BPJS. Ada ke warung damping ni tu apa? Nak jelalah beli warung di warung Manado itu, dia keluar nak ke mano di ngimpan di bas minyak itu. Sangkar genye nganginan galo mak ini aghi. Ai. Udah, ngulai lagi lah, amen lah ngulai minyak lagi lah. Tunggu sini lah. Basta dengan dek bemato tadi sebelum pergi lah, udah dia nak ngulai. Makanlah. Ah, ilah, aku nak lah dienjuk duit masih ngulai kegancang kina ni. Bukan masalah kegancang, mak ini minyak mahal, nak diirit. Ngulai sebaskom ini jalan sesidu minyak. Oi, masih lah, masih nak ada itunya juga. Amen ke ngulai kegancang ni, ayik tini rebusan pula. Udah mak ini hari segala suka galo, nak beli minyak lagi suka. Jalan pun makan lagi itulah, lebih sehat lagi kita makan bebeningan dulu itu. Oi, lah nyagu aku ni nyangkung, lah sakit pinggang ni. Ke kabar enjuk rebusan pulo, kalu dek tau lagi berangkat. Pokok mak ini hari jangan tidak banyak cerita, galak makan tidak udem, pajulah itulah. Ah, ilah, ai, maju tini lagi. Ai, lah sakit pula, busung ni nak kayik lagi tini. Alasan dengar amen bucur tu ngicik dia, bukan masalah pajuhan aku. Segala ada alasan, minyak bucur segalanya.